takuk tai bok song orang Champa Sharma kami wo nu phaisok pajak orang gosti सम्मेलन song salai ma wo orang takuk bukuk phainai song obmithino phainai song na orang ni Champa Sharma ni lokorok orang ni takuk bukuk song borong na orang mithino phainai rong na joto gosti rong na maiko safar na saroi honai honai borok orang mami sungani bangai borok ni tiar khai tongai kha orang botol na orang ni grup ni borok na khoktai chung sawina lene pulas kan bani sini mereka deta ane sini mungke puspa mala jamatia ke angke tirpani ke sini gusti ke kana sing gusti ke tini ni ro samung numung to khale tongai khale ne kha angke tero samung numung ni bus item tong tini gusti ro sar jang nai tini sala tini ni thalo toman ni ke ne mam lai misil caya ni ke ble ne wok ha te ni ke ble a cái tay gu đỏ tòng gu vắt sung gu đỏ vắt tolo vắt sung bài khai ra cái tay chạc khơi bờ tòng gu mía cờ ra tha con cờ ra à thu cờ ra kẹt vào cái chạc khơi cứ sức nữa bus ko thok sumana rumah kha ba tini sala ko thok tòng ba suni ba rahi su samalia ko te ko thok si dal jak tòng gu ba chai ui test khai nei le ke samas na ke mami sungai tini ni rok sala bore total bus jana ra tong pai re tini sala bono le angle su samalia ang janai ho gusti ko thu jak ba e ki phai ne tang salai ma khana bo la bai bo tini to kami ni borok mami sungya gosti oro phainai jara gosti ni borok si sungai ba hane asuk sungai te jepa suma khatar je phainai aibla bai te de sajanai to ha dong ke takuk bukuk song khorok sa sung salai kha ro borok khale kha sa khơi mức khơi đâu hết to khơi đâu le jana ma đó cái ta cũng tay bốc sân được khana khana rồi sana này mới có to hay cái về misil sana này mới cái sẽ sana ra cái sung giang này cái tay sai này cái ana cái sai này cái cái tay cú to rồi mức khơi bỏ hay tổng tập rất rất mang lên này tay phun lên lại tổng này làm vậy Kita boleh, orang bisi kenang je, tak kami ganti mengar kami belum kerja. Ia pikir, enggak Robisori, guru berperak sini, Lota Sori, teh, apa problem? Oh, nama jaga ke paipat. Oh, kamu kau jai. Boleh misi kena dong benar lagi. Tangan masalah. Kaya. Buka pun semana. Kau pulang saya, ani belum kau komen sana itu. Jatuh nang. cái ta khúc đây bốc xong ta bộ rồi bộ gudok xuống lại tông cứ botol nó tùy chừng orni Champa Sharma ni kami ni loko bai kok salai nai or gusti phainai rok no borok mai mi sungui charwa nai or borok samung tanglai tongo borok he nung gudok sungu janja samung sungu baksa ba misil no sungu baksa ba aser baksa ba sakai khaiba ka sung hapan nung borok he nung gudok chini ti prasani samung bonno nus borok gudok khalai tongo pulas kang darani sinung paso sagradi ani bungka tunga ye Champa Sharma kami nang ke tabok sungai pinai darani thani bo sarai ke o godok toro khai tonglai khani rok ke wasung ke tama wasung bo to wasung ke watlok hundagu tawani okni kotin salma ba boro tanyalai o watlok wano boro tanyalai pitra busu go thangui tanyalai bu busu gontarok nangka tain to bait bai si thangui tai laimani ba gonta to nang ya ba der gontarok nang laikina asukta kong busurok toy phele ke ba toy himani tabo 29 khan
thế gudok lại ta cái tế cái xe đạp nó sải cái mas lại này dừng to gút đọc khai lại phải rong cái nè đã lọc mix cái băng mắc gút đọc khai mà jaga rồi cái tế teman này rồi gút đọc khai thani bo nó tuy gút đọc khai lại cái teman ai tiếp trong gút đọc cái sai cái này ara moi khung tongu alu tongu rubia tongu ye te do a la cha tongu ye ba ke gudok gulai la ta somo so toi cho tongu ye ba ke khai la ta cái nơi đó to sung lại khăn cái bớt sức ra tôi thọc này nè bớt khao mà khắc cả ang ka am ba sai ne ke to la thok ne hi ke khai me ba sai kho ba sia kho thok ma rok ba he ba thok ne hi ma kha ta cái tak sini to panda to kaile bari rogo nung to group ro kalaiu hay ke basrad rogo group ro kalaiu hay ke bad de rogo nin to group ro kalaiu o group kalai thani bo nung bc de o godok song thani nung powder de tong je phar de bo je tini hajar ho thaning bu srad santing bu jung wa sung godok mang khaiu bo ang dol jagu thau hi sela sabai jable cái ta khóc đục bố sang asın sung salai sinai bokhe oro kamini nung champa sarma kamini ni borok nung bo oro gosti ni borok nung bo tini babu tini salo bo hai nung o gudok podo nung bo tongphiu hai ni bagai nirok jotton oro ni video na nirok ta khub sang na hoi tongoi jadi o video na nirok jotton chini tirpra hastani lokun ni borok ni thaniwo o video na nirok jotton share khai phunuk jabai de hanai tei channel na hambai roi or nang muthakan kon khakalam hata aga bagi digi thang pale mala u phataro sakalai pai philo mande u main road sok pai philo khaila cái ta khúc tây bốc sang ta bor sung or gusti sonmelon no phai sok phai jak chini ta khúc bo kamini phai borok ni gusti khara busuk phai botor na tui chung silai nai puiles kang dar ni sini mung rog redi Ani bumungkana Susan Kumar Jamatia. Ani paran bumungkana kumpulung. cái tama moyal bu Kumpulung moyal nasang. sai kana redi Tei kumpulung. mere ni gusti khara busuk rok phai botor na Ani asai song phai mana ka andar koto phai bu. Ani basi koto phai bu. Ani basi busa phai bu. Ike ani busala. Ani buhei. Sung aste zon sok phai jak kumpulung ni. cái nirok to gusti sonmelon khalile hata char khipi khalile hata klai bai inke o sonmelon char khipi khai thani bo thairogo nung thangkha bus khipi jaratai thangkha Ang sar khibi khai mani. Bisa fa bat khaya ko gamari bu thang. Tirpa bu phai bu. Ge mandu bu thang jak. Tabo goro bu sok phai jak. 4 বছর রেগুলার ফাইট দङ inke te kaisa masung laisin dan thanibo oro to nirok to oro sonmelan wo jara oro daitto majak rok to de post rok nirok ni gusti ro post rok baglaibi oro ni post rok mungsa sukta angken khumbolengni tak jesin tak khungno no rang thangei ani kakani gunani yago ang bono rang butu khaima roi jau inke mahai gusti sonmelan drone gusti o ma khaiui nini bkha bahai ma tongkha angken tei si kerak kesan bukhano ti side langan mosong tan bukhano tei kerak na tei si ani gusukapa ba ani bayasari boron tei sa na kerak ketlang mosong ta inke o ini gusti oro program bo gobang mandiran gusti phaiui khana phaime tong khor nirbai malai phaime tong borok na tama message ro hamusuk bo to jeng bosor si first to jeng oro nu senglai jau samba sama sa do pro nu bo hai salai mani ke bon ni senglai te nu salai te gamaro first khaile ka ke bono to jeng tak message khali dong jeng tuluk no senglai dong aste nu bosor nu bare dong borok sini gusti belai ke hambai dar no belai nangkumani kok srai ke sawi khanar mani bagai nir nai tong mani bagai teisinir na hambai